Pwff! Mae mor, mor boeth heddi. Wi bron â thoddi. Mae'r blode'n boeth hyd yn oed. Does dim awel o gwbl chwaith. A dyna pam wi'n defnyddio fy het i drio creu gwynt. Ond dyw e ddim yn neud llawer o wahaniaeth. Shwt ych chi'n cadw'n oer pan fydd hi'n boeth? Ife di ar oer? Neidio i mewn i'r môr neu'r afon? O, wi newydd gofio. Mae ger i'r union beth ar gyfer diwrnod poeth. Mae e yma rhywle. Ah! Loli rhew, neu loli iâ. Hoff fwyd Deian a Loli. Sori. Ond cyn i fwyta, dwi'n mynd i wneud hyn. Na, welliant. Hmm. Sdim byd gwell na loli iâ ar ddiwrnod tanboeth. Mae hynny'n f'atgoffa i am stori am drio cadw'n oer. Hoffech chi ei chlywed hi? Gwych! Dwi'n caru adrodd stori. Roedd hi'n ddiwrnod arall ofnadw o boeth, ac roedd Peredur y Pry Llwyd, neu'r Mochyn Daear, a Pero y Ci Coch, yn cysgodi rhag yr haul. Eto. Ych, dwi wedi cael llond bol ar yr haul poeth yma. Dwi'n chwysu fel mochyn, cwynodd Peredur. Wel, mi rwyt ti'n fochyn. Mochyn daear! Gwenodd Pero y ci coch. Pry llwyd fydda i'n galw fy hun, medda Peredur. Ie, wi'n gwybod, ond pam llwyd? Du a gwyn i ti, medda Pero. O, ia, medda Peredur. Yym... Mm. Rowliodd Peredur yn y pridd sych, nes roedd e'n llwch llwyd o'i ben i'w draed. O, dw i'n llwyd rŵan, chwarddodd. Ond o, dw i dal yn boeth, meddai, gan flopian yn ôl ar ei fol. Tybed sut mae Casi'r gaseg? meddai Pero. So ni 'di gweld hi ers amser maith. Naddo, rhy boeth i'r bonheddwr ddod allan arni, mae'n siŵr. O, Casi druan, meddai Pero. Wi'n gwybod. Be am fynd i weld hi yn dawel bach? Syniad gwych, Pero, meddai Peredur. Psst! Casi! sibrydodd Peredur. Da ni wedi dod i weld sut wyt ti. O, helo, meddai Casi. Diolch am ddod. Mae hi mor ddiflas yn y stabal 'ma, ac mor ofnadw o boeth. Mae'r bonheddwr 'di gwrthod dod allan o'r tŷ ers wythnos. Lwcus mod i'n gallu agor dryse felly! Medda Pero, gan godi'r glicied gyda'i drwyn. Ie, diolch Pero, medda Casi'r gaseg. O'r diwedd. Hmm. Byddai mor braf cael neidio mewn i'r afon ddwfn oer, medda Casi. Syniad pen i gamp, meddai Pero. Ffwrdd â ni! Ond fedra i ddim, meddai Casi. Bydd y bonheddwr yn siŵr o sylwi bo fi ddim yn y stabal. O, petawn i yn gallu ei berswadio i fynd i hela. Goleuodd wyneb Pero. Wi'n gwybod, meddai. Oes 'da ti bapur a beiro? Ac er syndod mawr i Peredur a Casi, aeth Pero ati i sgrifennu llythyr. Doedden nhw ddim yn gwybod ei fod yn gallu ysgrifennu! Wedi gorffen y llythyr, safodd Pero nôl er mwyn i'r lleill ei ddarllen. Ond Pero, swn ni gallu darllen? meddai Casi. Felly darllenodd Pero'r llythyr iddyn nhw. Annwyl Mister Bonheddwr. Mae llawer o lwynogod a phryfed llwyd wedi cael eu gweld o gwmpas y lle yn ddiweddar, yn enwedig wrth ymyl yr afon, felly byddai'n werth chweil i chi ddod am sbec ar eich caseg ddu. Wel, am syniad da! chwerthodd Casi. Croesi carnau bydd y bonheddwr yn gadael i mi fynd i drochi! Gwenodd Peredur yn slei. Falla bydd dim dewis ganddo. Edrychodd Pero a Casi ar Peredur yn syn. Be ti'n feddwl? Hmm, gewch chi weld, atebodd Peredur. Rwan, ffwrdd â ti, Pero. Dos i bostio'r llythyr drwy ddrws y tŷ. Y diwrnod wedyn, roedd Casi'r gaseg ddu yn trotian yn hapus gyda'r bonheddwr ar ei chefn. Cadwa dy lygad ar agor, Casi, meddai'r bonheddwr. Mae 'na lynogod a phryfed llwyd yn berwi yma, medden nhw. Tally ho! Dim problem, Mister Bonheddwr, syr, medda Casi. Ond dwi ffili gweld un ohonynt to, ond o'n i'n siŵr o weld rhai wrth yr afon. Maen nhw bron a chyrraedd y bont, medda Peredur. Brysia, Pero! Wedi cyrraedd y bont, aeth Peredur ati i chwilota'n swnllyd mewn gwrych. Be wyt ti'n neud? gofynnodd Pero. Ym, ym, chwilio am y llif nes i gadael yma'n gynharach, meddai Peredur. Ah, dyma hi. Ym, pam wyt ti moyn llif? gofynnodd Pero. Wel, i wneud yn siŵr bod Casi'n cael mynd dros ei phen i'r dŵr oer braf, gwenodd Peredur. Nid ti ydy'r unig anifail clyfar yn y lle 'ma. Ac aeth ati i llifio drwy un o'r ddarnau pren y bont. Roedd y bwynheddwr a Casi'n agosáu at y bont. Yna, roedden nhw'n croesi'r bont a... Crac! Chwalodd y bont a syrthiodd Casi a'r bonheddwr dros eu pennau i'r dŵr. O, mae hyn yn ofnadwy! Tagodd y bonheddwr. Mae'n oer ac yn ddwfn ac yn wlyb. Oh, mae fe'n hyfryd! Chwarddodd Casi'r gaseg wrth nofio a sblasio o gwmpas yn hapus, yn oer ac yn ddwfn ac yn fendigedig! Mae fy het i'n mynd efo'r dŵr, bloeddiodd y bonheddwr. Fy het ddrud grand i! O, diar, mae hi 'di mynd, meddai Casi. O, falle ddawn ni o hyd iddi tro nesa awn ni hela bwys yr afon. Maen nhw'n addo fydd hi'n braf iawn fory, syr. O, o'r gora! Ochneidiodd y bonheddwr yn drist. Byddwn nhw wedi trwsio'r bont erbyn hynny, mae'n siŵr. Hmm, falle. Wi'n caru stori dda. Sgwn i os oedd rhywun wedi trwsio'r bont erbyn dramaeth. Mae gen i deimlad, falle bod Peredur wedi bod yn brysur gyda'i lif eto. Beth ych chi'n meddwl? Bonheddwr mawr o'r Bala, rhyw ddiwrnod aeth i hela, a'r gaseg denau ddi, a'r gaseg denau ddi. Ha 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 ha, a'r gaseg denau ddi. Carlamodd yr hen gaseg o naw o'r gloch tan ddeuddeg, heb unwaith godi pry, heb unwaith godi pry. Ha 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 ha, heb unwaith godi pry. O'r diwedd cododd lwynog yn ymyl tŷ cymydog, a'r corn a roddodd floedd, a'r corn a roddodd floedd. Ha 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 ha, a'r corn a roddodd floedd. Yr holl fethau rydasant, a llwynog coch ddaliasant, ond ci rhyw ffermwr oedd, ond ci rhyw ffermwr oedd. Ha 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 ha, ond ci rhyw ffermwr oedd. Wrth fynd yn ôl o'r hela, daeth y bonheddwr tela i groesi hen bont bren, i groesi hen bont bren. I groesi hen bont bren. Ond Channa i ddim chwaneg, fe syrthiodd efo'i gaseg i'r afon dros ei ben, i'r afon dros ei ben. Ha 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 ha, i'r afon dros ei ben. O, dyna beth oedd can llawn hwyl, on'd yfe? Wi'n caru stori a chan dda. Sgwn i be gawn ni tro nesa. Tan hynny, ta-ra!